lqaḍa wa lqader, xayrihi wa cerrih. Ama rẓay, ama ẓid, ad nuɣal yawm al-axir, ila axirih. Tebɣa ad iniɣ, lɛaqida ilaq ad tili d lsas, wa tt-nezzizdeg. Dagi ilaq ad ndétail. Mi twalam yiwen ixdem la dalle, ad s-iɛelleq lepnu. Macahu. Ayɣer iɛelleq lepnu sufella la dalle? Tura ad t-nesteqsi. Kul yiwen amek yeqqar. Ad nebdu ma tebɣam si lsas. Akken imi xedmeɣ les fouilles, wwiɣ-d ayaziḍ. Zliɣ-t, idammen-is uzzlen daxel. Ad yili d ayaziḍ neɣ aqelwac neɣ axerfi neɣ acu. Ma tenniḍ-as ayɣer? Tura ma yenna-yak, juste ferḥeɣ, beddleɣ imensi u kada. Maɛlic. Mi ma yexdem-it s nniya, bac lsas ad yeǧhed, bac ma twet zzelzla, axxam-is ad irrésisti, ad s-yini non, iwet-ik wugur. Xaṭi. Lɛaqida i teqqar, ilaq ad tili zeddiget, teṣfa am waman, zeddiget am waman. Mbeɛd, mi yexdem la dalle, ad iɛelleq lepnu. Lepnu rwaḍi-nni n ṭumubilat, mi s-tenniḍ ayɣer, ad k-yini tettarra tiṭ. Wayeḍ yettixeddem akermus, yesɛan isennanen, tettarra anti-tiṭ. Ad s-nsemmi akka, anti-tiṭ. Mais c'est faux. Mačči d akermus i yettarran tiṭ, akka ɛemmi lḥaǧ. Mačči d lepnu, ma iɛelleq atraktur yesɛan 10 n rwaḍi, tiṭ mačči d lepnu i tt-ittarran. Wagi ixdem-it s nniya, asmi lkul ddewr-nneɣ, ad s-yini a leflani, zzizdeg cwiya lɛaqida-inek. Aql-ak labas, d lmumen, ma ca Allah, ur nqis ara liman-ik, walakin tagi, kkes-itt. Tikwal daɣen melmi yexdem la dalle, yexdem kullec bien u kada, ad s-iɛelleq lxamsa i tewwurt. Lxamsa, akin lḥasud la yasud. Non, mačči akka. Llan adɛiya, daɣen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesseḥfeḍ-aneɣ mimi nekni. Mačči ma nwala yiwen yerra axxam di 6 chur, ad s-nini ihuh, déjà 6 chur yessuli axxam. Ihuh-agi ur tesɛi ara akk aẓar ar tcerɛit. Ini-d Allah ibarek, s teqbaylit, Allah ibarek. Di dduɛa, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yini: بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك فيه ولا تضره. Protection totale. Dduɛa. Siḍ Allah ibarek. Tebɣiḍ ad k-id-yerzeq Rebbi, dɛu-yas. Lexzayen-is, lexzayen Sidi Rebbi. Ur ḥeffunt, ur fennunt, ur keffunt. Hada ma kan. Sidna Musa, asmi ixtef fell-as Rebbi Tawrat, yenna-yas: يا موسى، كن واثقا من رزق مضمون لك، ما دامت خزائني مملوءة، وخزائني مملوءة لا تنفد أبدا. Yenna-yas lexzayen n Sidi Rebbi, mačči d akufi. Mi d-tesneqseḍ, ad s-tiniḍ yenqes, qrib ad yekfu. Tigad n Sidi Rebbi, tixzayin, lexzayen n Sidi Rebbi, ur keffunt, ur ḥeffunt, ur fennunt. Suter Rebbi, ad k-d-yefk. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.